Feedback Fruits er ný viðbót við Canvas sem gerir kennurum kleift að auka enn virkni nemenda á kennsluvef. Viðbótin býður meðal annars upp á öflugra jafningamat og jafnvel á milli hópa. Nemendur geta metið vinnuframlag samnemenda í hópum. Það eru gagnvirk skjöl og glærukynningar og team-based learning. Ég hef verið að nota Feedback Fruits núna undanfarið og þá fyrst og fremst gagnvirku skjölin. Og það sem að heillar mig við þennan hugbúnað er að í fyrsta lagi þá býður það mér upp á fjölbreyttari kennsluhætti sem að hefur verið mjög mikilvægt núna þegar að við höfum verið að vinna með svona mikið í gegnum netið. Já, ég hef verið að nota Feedback Fruits í svona frekar litlu námskeiði sem er svona fyrir annars og þriðja árs nemendur og ég nota námskeiði þannig að nemendur lesa alltaf lesefnið og svo skrifa þau lestra skýrslur og svo eiga þau að lesa skýrslurnar hvert hjá öðru og lesa þá tvær skýrslur hvert og gefa bæði athugasemdir og svona feedback þannig og eiga að gefa einkun. Þetta býður upp á það að maður geti skapað námssamfélag meðal nemendana vegna þess að allt í einu geta þau nota netið og hugbúnaðinn til þess að lesa saman í staðinn fyrir það að vera alltaf að lesa sitt í hvoru lagi og það er það sem að mér finnst skemmtilega að stuða þetta. En svo er þetta bara, eins og ég segi, þetta er svo góð menntun fyrir þau sem að skila sér alltaf í betri skilningi á námsefninu og ég er að kenna þetta í heimspeki og heimspeki eru margir fletir á hverju máli og þau fá betri tilfinningu fyrir því. Sjálft viðmótið í Feedback Fruits er mjög þægilegt, það er svona smá vinna setja sig inn í hvernig maður svona setur það upp í Canvas, það er ekkit flókið en maður svona þarf aðeins að sjá það út, þetta er svona viðbót inn í Canvas, þannig að kemur svona í sér glugga og allt aðeins síðan er raunni viðmótið alveg til fyrirmyndar og þannig að ég mæli óhugað með Feedback Fruits. Ef þú hefur áhuga að kynna þér þetta verkfæri, getur þú fundið upplýsingar á vefnum okkar, setberg.hi.is og haft svo samband við okkur og við hjálpum þér að komast af stað.